Aron re pen nangkedo PGR VGR alongle phelang alam pen kechenglok khei ning isi kedoji abaha Jakhongpo chiklo niphai 11 arni Karbi arat an kachetodunpetji aphan Karbi arecho pen kachiningripon. Birta kenangsot arju-ik tha. Methang ahavar hapat aphan nangli ning aklong pen ahokpet pen kachinghon doma? Jongsi nangli lapuson akamatha do pulote non kevangji bangso chiklo niphai 11 arni Karbi kachingrum amei along kengkam paledun sinang. Adim aklong kejongpon lake West Karbi Anglong arlo Kheroni mate Phelangpi High School pathu aklam along. Labangso aputhak Karbi arecho Longsing Ronghang pen Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang aphan kepachinipon alamthe lapuson henlo. Tarik 11 non Kheroni alongso aputhak lo, lasi itum dak pini Ronghang Rongbong Rong Arak along nelitum Karbi Anglong Live apherangke aphan kachephapon ke lapu helo. Je non kevangji itum Jakhong achiklo lo, tarik 11 Kheroni along itum Karbi amei sopitu beji aputhak lo, lasi itum dak pini itum recho pen danglok, itum dak nindokpo pen danglok, lapen surni pen danglok, itum dak Ronghang Rongbong Rong Arak pen Karbi Anglong arat aphan itum isi pherangke ahin pen lo, itum News Live pherangke ahin pen itum pachini abang ke lapulo. Je dak itum recho ahin pen, ba itum dak artupli Rong Arak pen itum Karbi Anglong angkang itum Karbi akhei an aphan isi kapachini abang lapulo, non kevangji laso achiklo tarik 11 itum dak khei aputhak itum dak kachingvai mate itum dak chethan chimum nang laso Karbi amei pen kephapon, lasi nelitum recho ahin pen ta dak rong asar pen danglok lapen longri habit kedo-an kethe keding lapen song kedo-an lapen dak akaprek kaprek asong klembang kethe keding kedo-an aphan ta. Lapuson alamthe Rong Arak Ronghang Rongbong pen khei kachingrumji apharman recho amatsi Karbi Anglong pen kedanglok angtan kedo Karbi arat aphan birta hongklam along pen lapuson nangkepachinipon thek lake akehai Longsing Ronghang Karbi arecho aphan ilitum choro re un-e. Labangso arni athepi lake Karbi tangte Karbi lo. Methang ahavar hapat jokvan ajakong angthun momo a-ove aphan ta thangnat akatikuk kave-ikdetji aphan pura labangso Jakhong niphai 11 arni ilitum kadokave ta apor chipi pen paledun lonang. Labangso arni bang 3000 sose armu kachingrum nangji athepi kopi aphan lo? Bangso aputhak lapuson henlo. PGR, VGR alongle ta chingvaiponpo. Lapen dak itum khei isi, itum rengdok rengni kachingrum thekji aphan. Non punam nang itum dak KSA pen danglok, rong asar pen danglok, lapen akaprek kaprek party dopik dak itum Karbi Anglong arat klem jam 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 asonsi itum theklo. Anuttin ta Hemprek amen pensi itum election pathu-ipo. Dak rat aphan itum chongthu-ipo. Laso abang avedet nangji pusi non itum dak pini rong arat pen ta itum isi message pilo. Laso arni ke itum hadak tarik 11 abang ke asonsi itum chethanponji. Mane aphan keber pu alam itum chethanthe laso arni ke. Non hadak eviction po pusi itum Autonomous Council, itum Doctor Tuliram Ronghang CEM lo, alang mata chechaklo, non 15 days mate ni 15 aphi ke eviction po pusi alang chechakponlo. Seta laso eviction det aphi lo pulote itum Karbi akhei kosonsi kesungji ma, kosonsi itum cheraikomji ma pu abang, laso aputhak pen ta itum chingvaiponpo. Lasi pini itum recho ahin pen ta isi Karbi Anglong arat aphan chiningri abang ke, laso arni abang ke itum dhorom alam chipupe, party alam chipupe pin pen Karbi lo pulote itum laso arni along nangdunnon. Lapen hadak mesen mesen itum chingvaipon nang, chethanpon nang pusi itum pen an chethanlo, lasi itum pini recho ahin pen danglok, itum dak rong arat pen itum nindok bang thomphli, lapen serumni pen danglok, itum dak lasonsi pini pherangke Karbi Anglong News Live. Isi khei mate Karbi arat kachingrum along song anparta dhorom alam madu akorte ingjir atum ta kevanvedetji aphan Karbi arecho pen amatsi hamphang song do-an aphan choningriponlo. Lapen kadokave asong kedo-an, party kedo-an aphanta neli isi recho ahin pen choningri abang lapulo. Je laso arni amei abang ke, itum dak party alam chipu longle, dhorom alam chipu longle, lapen khei alam chipu longle, lasonsi itum pini recho ahin pen seta ba itum dak rong arat, rong arat pen seta itum laso a-message. Lasi don atum, labangso arni arnisivet apharman sai katiki le chingkhan sitame un-an pen apor chipidun lonang. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.